Baksa bahai. Okra rok tongmani. Hingke chwng khai omono uansukha, hingke bono tongthai tongkha. Je Radhanagar rogo jemon nok tisama hai khe, khaimya situation tei khai chwng bwswk bwthak mano maya tamo tok chwng uansuk. Khaimya chwng to pressure rinai no, karon tam bagwi himba omo to sorkar. Rikha, nong yak rikha, joto yak rikha, ekta chap lai thang le. Government ni ekta chap lai thang. Ang bwsarok achai simi se ang oro tong tongo. Kaijakya swkang se oro ang. এটা তো যে আমরা যে নদীর যে স্মার্ট সিটির যে কাজ চলতেছে, এদিকে একটা কাভার ড্রেন হইব বড়। তো এটার লেগে তারা গভর্নমেন্ট থেকে কয়ে গেছে যে দুইটা নোটিশ প্রায় 7 দিন 8 দিনের মধ্যে আইছে। অখন আবার গতকালকে আইছে, এই মাইকিং করছে, মাইকিং করে সেটা লগে নোটিশ দেয়া গেছে। তো দেয়া কইছে আমরা এই জায়গাটা খালি করে দিতে। এটা আমরা তো প্রায় অনেক এনে বিগত 35 বছর ধরে আছি। তো আছি যে এই জায়গার মধ্যে এখন সবকিছু আমরা এনে ভোট হইতে সবকিছু আমরা, আমার জন্ম কর্ম সব এনে। তো ওখানে হঠাৎ করে যদি কইতেছে যে তারা এত তাড়াতাড়ি, এত ফাস্ট, তাড়াতাড়ি যে কাজটা ধরে নেবে, আমরাও ভাবতে পারছি না। আমরা কোনো কিছু আগে জানানো হয়েছে না। এত বড় একটা ওয়াটার ট্যাঙ্কি করছে, করছে যে ট্যাঙ্কিটার লেগে আমরা আগে কোনো কিছু জানাইছে না, কোনো কিছু জানি না আমরা। এরপরে এখন তো হঠাৎ করে সেটা এমন ভাবে কয়ে গেছে, এত নোটিশ টোটিশ দেয়া গেল, এখন তো কইতেছে 2 দিনের মধ্যে এটি সব সাফ করার লেগে। আপনারা কোনো বিকল্প ব্যবস্থা করে দিয়ে গেছেন? বিকল্প তো আমি কোনো কিছুই শুনছি না, অবধি দেখছি না। আমরা তো সবার কাছেই গেছি, এসডিএম স্যারের কাছেও গিয়া মানে দেখা করার লেগে অনেক চেষ্টা করছি, তো এটা পারছি না। তো ওখানে আমরা অ্যাপ্লিকেশন অবধি দিছি আমরা, যে আমরা কোনো একটা কিছু ইয়ে দেখ, মেয়রের কাছে দিছি, এসডিএম এর কাছে দিছি, রিসিভ কপিও আছে আমার কাছে, যে আমরা যে এটি দিছি যে। তখন কোনো কিছু তো আর দেখতেছি না যে দিব টিব, কেউ কিছুই কইতেছে না আমরা। তো আমরা চাইতেছি যাতে আমরা কিছু একটা দেয়, কোনো কিছু না দেওয়ান ছাড়া যাতে এতে না উড়ায়। আর যদি এটা যদি না ওই কিছু দেয়, তখন আমরা রাস্তাত নামতে বাধ্য হবো আর কি, সবাই লয়ে এসে। আপনি এখানে লোকাল ভোটার না? আমি তো লোকাল ভোটার, অনেক বছর, এমনি তো ম্যাক্সিমাম মানুষই আছে লোকাল ভোটার। এমনি আপনার কাউন্সিলর সাথে দেখা হয়েছে? হ্যাঁ, কাউন্সিলরের সাথে কালকেও কথা হয়েছে। তো কাউন্সিলর তো কইছে যে চেষ্টা করতেছে, ওখানে এর থেকে বেশি কিছু পারতো না। Iko chwngno notice rwmani to bo maso sopaikha mo. 2 tarigo. O talno April ni 2 tarigo. April ni 2 tarigo rwkha first ni notice. Erpore khe lot ni hingkha khe koi tarigo rwphaikha mo? 11 tarigo. Hingkhe obono bagwino chwng norokno duibar notice rwjakha. Chwngno manwi nokni manwi sorkokdi, nokni nok twlangjaknai sorkarni jaga sorkar twlangnai hinwi sao. Hwnkhe chwng tabuk twlangjakha khe chwng boro tongnai. Chwng tabuk oro nokni uthuk twlangjakha khe chwng nokno bo koyo, chwng bubagrano bo koyo. Chini khoti puron ban chwng mana nango, loan nai se chwng nok tango. Chwng o loan bai khe sunai, chwng bo jaga tongnai. Chwngno help khai twi bubagra chini. Chwng tongthai jaga phano mana nango. Chwng bai khe bo jaga thanai chwng. Bangladesh ni borok ya bwla chwng sorkari jaga phano borok aswk bosor kwlwgwi tongkha. Chwngno borok saya, tamo hothat phai saphaiwi. Chwng belai kheno chayagwi maya, thwi maya wngwi tongo. Abono chwng bubagrano koyo, chini neta neti rokno koyo. Chwngno chubathu, chwngno help khaithu, chwngno tongthai jaga rwthu, erpore borok kha jaga phano twlangthu. Chwng obono koyo. Chini phola se bathang diya, nogo khakchang diya. Biyang bo miking khlai thang baio. Satani pore no noro nok kono di. Nok khali khe di ni sai thang baio. Belai ni wana o chwng. Bubagra no bo koyo, chini Ranjit sir no bo koyo. Phai kisa nai phaitu, chuba phaitu chwngno. Chwng bo jaga tongnai, bo jaga o thanai. Belai kheno wana o chwng. Aswk kwbangma chwng din tongkha. Kagoj potro to khlai jaya ko chwng. Bisi bwswk tongkha oro jaga? Tongmani to chwng 20 bosor no kasa kaisa wngkha chwng. Tophan oro document khaya chwng para o thangwi budrok rwio. Norok wngkha khe oro jaga o jaga paiwi de tongphai, emni business khaite khaite tongphai mani. Business khaite khaite chwng oro jaga paiwi nok bara tongo se hinwi chwng tongjago ta, loan nawi tangkha ta. Hwnkhe chwng loan nawi ST corporation o loan nakha kaisa, bank o nakha. Obo tamo chwng tamo khe sunai. Chwngno nok baimani bo khoti puron riya hwno. Hwnkhe chwng o loan no tamo khe sunai, chwng bo jaga thanai. Abo chini kotor rokno chwng koyo, kisa phainai phaitwi chini Ranjit sir, chini bubagra bo chwngno help khaitwi kisa chubathu. Chwng to bo jagani borok, chwng o jagani borokno, boni bwsano chwng. Obono chini koimung, chwngno kisa help khaiwi chuba phaitwi. Chwngno puron, khoti puron bo riya, tongthai jaga bo riya, hwnkhe chwng bo jaga thanai. Sombar ni dino norok nok khali khe ma rwnai hinwi sao, miya horo to o muktwi maya. Tini bo haino soknani chanani kunu phano buj maya ang. Nai norok je jaga paimani, o je jaga phalnai norokno jaga phalnai, bo khe biyang ni bo jaga o tong, bo khe puila norok je pailai, bo khe bo bahai khlai khlai pailai? Jaga phalnai hwnkhe to oro tabuk oro Agartala ni no. Tabuk sukya bai mana no, ano bai nwng to bwsai bwsa kwrwi. Kaisa jaga khali tongo, nwng chwng narwkjakno, nwng obo narwgwi rwdi. Nwng narwgwi nok tangwi tongdi hwnkhe ang rang kwrwi tang khe nok tangna ba, hwnkhe loan nawi phano tangdi. Hwnkhe loan nawi tangwi bo loan subaiya hwnkha khe kunu kisa ang to saimaya, je kunu wng thangkha khe norok ani ukuluk ma bachanai hinwi borokno ba ang sakha. Tei miya rogo bo ang bongno swngo, buko norok tabuk ano tamo saijo khaiya. Yang tabuk ani document bo kwrwi oro, para o sang voter list, oro voter list kwrwi hwnkha khe kunu khoti puron bo maya hinwi khwnao, miya bo sabaikha, councillor sabai hinwi o kokno bo twi teibo bokhorogo chabwi maya ang. Oroni document bo kwrwi hwnkhe chwngno khoti puron maya hinwi sao oroni document kwrwi khe. Hwnkhe tabuk ani loan bo subaiya. Hwnkhe tongthai jaga bo borok rwya hwno hwnkhe chwng bo jaga thanai. Chwng bokhorok chabwi bo maya. Abono chwng chini koimung khe chini montri rokno chwng koyo. Chini Ranjit sir no phai chwngno naiphaitu. O kokno khwnawi bo bwkhao uansuktu bini bwsarokno. Chini bubagrano bo chwng koyo. Chwngno phainai phai chwng bo jaga o thanai. Chwng aswk bosor khlai tongmani walai khlaijakya tabuk chwng khlaijakma hai wng tongo. Bo jaga thanai chwng. Bwsai bwsa kwrwi loan nawi se nok tangmani ang loan chwng thumaya kho. Ang saichung bwsa bo logi masa ma kwrwi. Chabwi maya, uansugwi maya. Obo swk ang siya ang. Aswk no koimung ani. Acha, kaka. Norok tini atumsa Abhoynogoro phaima khlaimani tangwi. Chwng o jaga o saimankha, o jaga ni lukurok tei oroni borok chwngno kwrwng hoka. Kwrwngmani yagulo chwngno borok saka je o jaga nok saimano Abhoynagar bridge gana guni ba pura je chini twi ma thamani Agartala o Howrah wngthung tei o chini Abhoynagar Radhanagar twi je thangmani a gana o kwbangma nok rok tangjak tongo. Je jaga o chini borok bo tongo, bongni borok bo o jaga tongo. To tongmani bisingo no borok onek kwbangma bisi romwi o jaga tongkha, a nok bo o jaga no ang bo nukjak cherai phuru ni simi no o jaga kwbangma nok tongo agini simi no. To tongmani bisingo tabuk sorkar rok bongno smart city project ni under o o jaga development khainani bagwi o nok rokno tisanani bagwi bongno notice rijak kha. Eviction ni bagwi direct final warning rikha bongno, Monday o bongno eviction khainai hinwi. Thik ase, smart city to khaina nango, city development khaina nango, chwng teibo bwskango thangna nango. Kintu kok khe omo hai se, chwng nukha, jara ayang narni phainai rok, Bangladesh ni phainai, Bihar ni phai agoi tongnai, Radhanagar gana o agi kwbangma bosti tongmani. Bongno bo uthogwi rinani bagwi bongno bo samani, borok andolon khaikha, onek kisu khaikha, amoni yagulo bongno quarter tangwi rijakha. Tabuk chini bo, chini TISF ni hoite chwng omono bongni logi bwchakha, bongni logi omono chwng bong torof hoite chwng demand khainai. Thik ase, nok to norok swbai di, development khai di, kintu borok ni bagwi bo kisa uansuk di, karon borok bo to chini desh ni tei chini o ha ni jonota no. To norok saimana nangano, ba borok phano uansukna dorkar je nwng tabuk phatsa khe nok uthogwi rikha hwnkhe biyang thanai, tabuk hai se watwi hainani din phai tongo. O jaga to aswk kotor camp bo kwrwi bongno kun jaga tonnani. Chini o jaga je club tongo, even a club porjonto se khopjagwi tongo. Club o bo aswk borokno jaga rimaya, aswk enough jaga to o jaga kwrwi. To aboni bagwi chwng koinai tei chwng chini demand tongnai, bongni bagwi kaisa bongno bo abason ba bongno quarter tangwi rijak thung. Aboni yagulo borok o jagani sena kai senani eviction khainani wngthung. Tai borokno teibo kwbang somoi rijaknani bagwi koijao, karon o jaga norok news channel ni hoite nok nugwi mannai kwbang borok tabuk kablaijak, tei nokrok khululai tongo, ba o jaga biyang thanai kwbangma wanajaklai tongo, karon borok already no agino kami amchai yakarwi borok o jaga sei phaibaikha. To chini norokni torof hoite tei chini TSM torof hoite chwng obono chini government no jara tongnai, tabuk jara BJP government tongnai rokno state ni bongno chwng demand khainai omono, jate o jagani lukurokni logi rai bichar uansugwi khaijak thung, tai borokno abason tangnani bagwi jaga riwi bongno nok tangwi tei bongni o je nok swbainani omono jora rijaknani bagwi chwng nong torof hoite koijak. TSF ni torof theke ati kuno uansukma da tong? Chwng TSF ni hoite Smart City Director, Secretary eba Mayor eba SDM bai malainani kuno uansukma da tong? Chwng already miya jephuru saimankha, chwng aphuru no o jagani je Mayor Agartala ni Deepak Majumdar bo bai bo chwng kok sakha, bo out of station, bo o jaga phaikhe chwng malainai. Even omo to oroni MLA to Sudhir Rai Barman, chwng bono bo contact khaikha, bo bo Agartala kwrwi, out of station, bo bo phaikhe bo bo malainai. Karon nwng o area ni jara jara tak responsible person jemon mayor tongo, tarpore nini o jagani MLA to main, bini, bo se joto kisu naikani khainai. So MLA bai chwng khwnani bisingo malainai, malai chwng tam tam bebosta khaiman chwng omono nainai.